5 minutes bhitor te gari dhula dibole notun ekta automatic car wash outlet tu aji khulishe Faith Petrol Pump, 5th Mile, Chumukedima te. Etu jaga te wheel alignment bi kure kuishe. Abi details sabo. Actually, etu automatic car wash etu Faith Petrol Pump la bhitor te ase. Aru etu apni khan nijor dikhi ase, etu apni khan nijor dikhi ase, etu within 5 minute te pura clear, gari tu clear kuri na pathai dia ami khan tu na. Etu with plus etu vacuum bi ase, aru plus yate wheel alignment la facility bi ase. Aru etu automatic car wash tu ami khan tu dam bi bishi naloi, charges tu 200 charges loi. Aru wheel alignment la bi yate hi ase, etu tu 300 enika loi ami khan tu. Acha, to etu gari dhulabo nimite sob gari dhulabo pare? Hoi, sob gari dhulabo pare. Dangor chutu sob dhulabo pare. Aru etu bhitor bhitor bi sob sapha kuri dibo na, engine khan bi na? Engine aru body sob tahan nijore clear kuri dibo. Aru etu gari la chakka la alignment tu kinika ase? Means, sob gari la bi kuri de na, khali dusra chutu mutu gari khan ekla? Alignment bi etu sob gari la bi pare ase. Aru ami khan charges bi bishi naloi, 300 hi loi ase etia. Etia karne mane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.